Pini nanglitum 15 nong Mahamaya constituency arlo along dak Birbar havar along nanglitum PHI mek pensi nanglitum dak pini mei kedeng kunuk lo. Aphrangsi nanglitum media akorte do-an aphan tame akero piparpiklo. Pini nelitum dak Mahamaya constituency along dak jasemet Birbar havar, Ram Hanse di, dak labangso arong along nelitum nangkahumri mate laso havar nangkahumri ke alanglitum nangkachopha ateng pen nelitum vanglo. Kedamtang 18 July 2025 neliphan APHLC pen expel det pen aphi dak arat atum tame ajahak ning nangkachethe do apotsi koson kopu pen ma pu klardak alam chingki chethan nang pusi alanglitum neliphan nanghanglo. Lapen pini itum kadokave chingki chethan longlo. Pen neli ahok alamsi nanglitum through media hoi tame neli peklanglo. Lapen kedamtang ahut ongdung atum neliphan pulo, chiklo jonthom vet ke chepaningding nangji ke. Lapen non angko ilomso angko alangli chepaningding nangji ke pusi pulo. Seta laso along abang ke lake suspension kali lake. Mane expel. Expel pulo tangte lake itum mane laso party along pen ke totally si terminate lo. To laso aphan. Amatsi neli lahai alam kadokave rat along, rat ahongjai along neli chethan longlelang. Lapen la isi lo. Hini pen abang ke nelitum choningri olo. Constituency committee hoi pen tame mo pen lam ethan long ta neli ningje ponlo. Lumbajong CC hoi pen tame nelitum choningrilo. Setame kachoningri alamthe tame bang nangdengdedetlo nelitum aphan. Lapen lahelo jo kachoningri alo ke, dak ketok pajirmi kadokave dolo, neli xerox kuri dunsi khang ponlo. Lapen ako neli methang amat ako ketok pen choningri ponlo, kadokave labang ke 21 July si neli choningri ponlo. Lasi pini jasemet itum lalo, neli setame kedamtang ahut tame election kethurtang abang pu. Amatsi nelitum non abang ke chingki chingvai thulo de, dak ke pini abang alanglitum koson kopu pen ma klardak alam kachiniji aphan alangtum nanghanglo. Pen klardak alam neli ta chethan tekanglo. Lapen nelitum non jasemet labangso neli team pu nangkoklo ba nelitum asong pu nangkoklo. Labang ke setame jok dam mathari Rajen Timung ke BJP dunjuiji, Congress dunjuiji puke. National Party ke dunde, nelitum regional political party abang ke lake prapjin pen amahang thekdap prang pulo abang. Ahok alam lo. Athe nelitum inghong bomlo, inghong seta bang kachepekeng aphan inghang-edetlo. Itulo sir, la ongdung Karbi Anglong arat atum ke nangliphan 30 crore apoisa chovan-det pu laso alam abang ko-an ahok? 30 crore Tuliram Ronghang pen chovan-det pule hedi. Hala kevan 30 crore kevan pu a-proof di nangpeklang tha pu bomlo nanglitum through media hoi pen tame. Jitu niki nangthekdun long atum. Lapen hala voice record, hala 30 C nang adjust tha, 30 C nang adjust tha pu bom hala pa-repeat lemdet he. Full pidetlo pulote hala komat masi si doma chinipo. Hoito alanglitum ajahak kaningje si kethan-et tahai mene. Edit kai, editing thek atum ke ajat ta klem me mati di. Lasi hala dak clear alam itum thekdam longpo. Neli ke most welcome puthot apot pithor notpo ba. Hala lo tengke chinipo je komatsi kevan kevan me. Lapen 30 crore atangka mamuli kali ti. Council a-budget ta non pine 100 crore ne ko-an ancholang, laso angbong pen 30 crore neliphan nangpidet pute. Hadak council pi pen lo dorma kepipo, kopi pen lo kasolaipo. 30 crore nangpidetlo pute neke pahai lorry ahok lo neke chepindak de. Oh, MLA anta pahai lavi ne. Kalima. Lasi non jasemet ilitum kalili kalanglang alam si neliphan nangboklo. Lapen neli ke batai batai choningrilo je paklang dak. 30 crore lahelo jo a-proof pu he. Paklang oi lalo te neli kroipo. Pini dak bang ko-an armu si dak kachetong? Itum dak bang pharo isi bak do, itum kachetong kadokave leaders atum an, lasi kadokave dak organizer atum anta choro parpiklo, jasemet dak Jirsong Killing lapen de akehai Khorsing Bey alangtum aphan choro parpiklo. Alanglitum a-leadership pensi pini ladak itum aphan nangpangrumlo. Choro parpiklo. Kevangjilang arni an itum a-constituency tin, constituency ingkoi ra throk ta itum lasonsi kadokave kengkam kachejor aphansi itum cheng-etlo, labang chengtanglo already. Angbong along nangphan la Kursing Timung along pen poisa choramdet poisa ko-an? Kursing Timung neliphan kopune tangka nangchorap. pusi neliphan akoi nangpilo he. Tangka nangchok thik ase, nangli jongsi pini nangchelong nangji pulote neliphan personal nangchetong me nangchingki non kali mati. Through media hoi pen kali, neli kalang lang alam he bo ke kam avelo ke. Prank anuttin do tahai mene. Mane ke dukan aprank, mane ke hem kechikim aprank, mane ke jo lasonsi loan ke-en aprank, mane ke jo EMI aprank, aprank si prank jam chot. Ta ne ta hoito alang along dokok tahai pu mene. Jongsi lason do pute neli along vang. Chingki non, press meet pha pen prank chehang pu ke lake leader mesen pu pupe dei le. Lasi amen nang bang pine pine ke-ir dokok ke laphan. Jo lahelo lasi ale la-an do-oi de. Mane chethan nam umtung de. Alo. Accha, la angbong along Sersing Bey nangliphan la press meet kepha along nangliphan ta penang an laso abang karbok do, laso kethak abang. Oh, penang an arbok neliphan kehai Sersing Bey sitame hedi, neliphan hedi. Penang an karbok pen pini sitame penang an alam neliphan nangkachingkrin alam ta dolo, kadokave mane nangphan nangpethi vekji pu-an ta ningjedet lo he. Batai hini kethom. Kela si ako neli hem asor lapen neli pei atum pudun lang. Mo bang komane pu sita nangsi hiri pu de, ochok nesi hirilo. Lake nesi jail dampo pu-an ta pu. Lahelo.